Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لنهدي إلى صراط مستقيم. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono iha sebagaimana pada sebelumnya bahwa para nabi dan rasul itu menerima risalah atau nubuah melalui wahyu yang diturunkan oleh Allah, yaitu melalui malaikat Jibril. Penjelasannya tentang hal itu semuanya kita sampaikan kemarin sudah. Sekarang ini kita lanjutkan pada ayat berikutnya, yaitu pada ayat 52 ini. Ai misla iha ina tegese madani oleh paring wahyu ingsun ila ghairika maring liyane sira Muhammad minar rusuli nyatane saking pira-pira rusul. Auhayna paring wahyu ingsun ilaika maring sira ya Muhammadu Nabi Muhammad ruhan ing Al-Qur'an kang nguripake. Wa utawi ruh iku Al-Qur'an bihi kang kelawan Al-Qur'an tahya urip opo al-qulubu piro-piro ati. Diibarataken wonten mriki Quran itu kados ruh, sesuatu yang menyebabkan seseorang itu bisa hidup, bisa berinteraksi, bisa melakukan apapun termasuk sebagai tugas kehidupan, yaitu mewujudkan nilai terbaik daripada amalnya,
yang dulu dikatakan wa ja'alal hayata wal mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya wong niku makhluk niku menungso niku saged mewujudkan niki ahsanu amala, maka harus ada kekuatannya, harus ada powernya. Lah kekuatan hidup itu adalah ruh. Napa? Ruh atau lek wong Jawa ngarani roh. Napa? Ruh, jiwa. Bayangaken. Mbok model hebat ya apa? Gagal ya apa lek gak ada rohnya? Itu akan sia-sia. Cuma seonggok daging yang tidak punya peranan apa-apa. Loh, wong niku lek tasik ada ruhnya ya. Orang itu kalau hidup artinya dia bisa berbuat apapun. Dan yang terlebih hebatnya, dia ketika seorang yang beriman, maka dirinya membawa iman. Pergerakannya adalah pergerakan sebagai orang yang iman. Maka apa yang dilakukan itu adalah amal-amal ibadah yang itu semuanya adalah menjadi tujuan hidup itu sendiri dan akan memuliakan dirinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau takon niku, lek ana apa niku? Saged lek ana napa nih? Enten roe. Enten jiwanya. Lek gak ana roe kosong cak, ndak bisa berbuat apa-apa. Ya wis mek ketok potongane tok, koyok menungso tibane gak ana roe jenenge patung. Tidak bisa berbuat apa-apa. Jadi urip niku nikmat sing luar biasa yang harus kita syukuri. Dengan hidup itu kita bisa melakukan amalia hasanah yang itu akan menjadi suatu nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pun kembali sebagaimana yang disampaikan. Nah, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sami kali nabi-nabi yang lain di dalam melaksanakan risalahnya. Beliau diberikan wahyu oleh Allah. Nggih punika Al-Qur'an. Nah, pada hari ini kita tahu yang baru kita baca, lah Al-Qur'an itulah yang menghidupkan nilai dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau cara berpikirnya Qur'ani, cara berpikirnya Qur'ani, jiwanya Qur'ani, maka semua tindakan-tindakannya adalah tindakan-tindakan yang dicerminkan oleh Al-Qur'an. Inilah nilai umat Muhammad yang sebenarnya. Jiwanya hidup ya. Tidak mati di dalam kegelapan, di dalam menilai sebuah kebaikan. Awake urip sing kok roh, oh iki sing hak, iki sing batil. Niku wong urip ya. Lho, lek mboten urip iku wong iso ta bedakno iki ayu iki elek saged. Mboten saged. Iki api, iki elek mboten saged. Karena apa? Jiwanya mati. Sama ketika orang itu pikirannya mati, tidak bisa berpikir ini positif, ini negatif, ini bagus, ini jelek, tidak bisa. Kenapa? Pikirannya mati. Sama kalau dengan jiwanya mati, gak iso ngrasakno iku pantes apa gak pantes. Iku patut napa mboten patut. Enak mlaku di bumi Gusti Allah sementara dia pura-pura tidak kenal yang punya bumi, yang menjadikan langit dan bumi itu Allah. Dia tidak sujud kepada Allah, tidak berterima kasih kepada Allah. Napa gaduh perasaan? Perasaan mati. Lah di sini dilukiskan anak-anakku sekalian. Auhayna ilaika ruhan. Muhammad, saya wahyukan kepada kamu. Ruh yang dimaksud adalah Al-Qur'an sing diibarataken kaya ruh. Karena Al-Quran ini yang akan membuat hati manusia, yang membuat umat Muhammad ini berdaya, umat Muhammad ini hidup, punya kemauan, punya kemampuan yang baik.
karena ada pegangan nilai-nilai dan ajaran dari Al-Qur'an. Jadi dakwakan kalau begini, karena semuanya di dalam Al-Qur'an tidak ada keraguan, memberikan petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Maka ketika itu semuanya sinergi, wonge hidup diberikan oleh Allah, zahiriannya hidup, jiwanya hidup, niki sing disebut zahirun wa batinah. Ono wonge ada jiwanya, maka fa insyaallah kalau itu zahirun wa batinanya itu terawat dengan baik, dengan keimanan, maka dia akan punya banyak waktu dalam hidup ini untuk mengekspresikan sebuah nilai-nilai kehidupan yang dia lakukan, yang akan menjadi nilai makna hidup dia sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Min amrina saking perkara ingsun alladzi nuhi kang paring wahyu ingsun ing amrina ilaika maring sira Muhammad. Ma kunta ora ana sira iku tadri ngerti sira, ta'rifu tegese ngerti sira min qablil wahyi ing dalam sadurunge den turunake wahyu ilaika maring sira. Ketika Rasulullah belum diturunkan Al-Qur'an, belum diturunkan wahyu, ya tidak mengerti yang tadi itu, bagaimana tugas kenabian, bagaimana yang harus dijalankan. Tapi ketika saatnya menjadi Rasul, dibimbinglah beliau melaksanakan tugas kerasulan dengan membawa wahyu Al-Qur'an. Paham jange? Niku maknane anak-anakku sekalian, kita niki umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urusan-urusan yang kita jalani dalam kehidupan ini, maka tidak boleh tidak lepas dari nilai-nilai ajaran Al-Qur'an. Lek Qur'an muni bener kita melok bener, no. Lek Qur'an muni salah kita kudu terus cepet-cepet ninggal, no. Faham tuh? Lek Qur'an nerangno ciri-cirine wong apik kita ikuti. Lek Quran nerangno ciri-cirine wong sing elek harus kita jauhi. Oleh wong iman wajilat qulubum, lek disebutno jenenge Allah hatinya tersentak. Sekarang kita mau sendiri, opo lek Allah niku disebut di depan saya, lek ono adzan hayya 'alas shalah, bener ka hatiku iki tergetar untuk segera menghadap Allah. Bener ndak di hati iki ono rasane getaran yang berbeda ketika kita disebutkan nama Allah. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Lek ngajeni ditambahi diwacakno Quran, bendina diwacakno tafsir, tambah paham tambah ngerti, zadatuhum imana. Imane nang Gusti Allah tambah gede, tambah mantep, tambah kathah, akhirnya tambah kathah syukuri, tambah kathah ngibadahi, tambah kathah imute dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho niku sudah ada apa tidak pada kita? Ojo sampai malah sing ana sifate sing di Quran niku sifate wong sing gak bener. Misale wa idza napa lek mereka melakukan salat, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Tiang munafik utawa tiang sing boten tenanan oleh ngadep nang Allah niku lek diceruk dikongkon salat qamu kusala, ya gelem salat tapi didirikan salat itu dengan males-malesan. Terus ya napa? Awake iki dhewe iki sing ndi? Sing qamu kusala napa awake dhewe niki lek terus ate nglakoni salat cepet-cepet nglakoni ndang semangat nglakoni ibadah. Lek sing sifat kula kali panjenengan cocok apike nang sifat sing kaya di Quran,
kita kata-mata syukure, kita segera muhasabah dan nambahi semangat ibadah dan Gusti Allah. Lek awake dhewe kok akeh sing cocok sifatnya ambek sing dilarang Gusti Allah, ndang kita muhasabah mengambil langkah, waduh iki lek diterus-terusno awake dhewe iki tambah suwi tambah ado nang Gusti Allah, disadari bahaya kemudian segera kembali dan berbenah diri. Niku sifate tiyang mukmin. Napa malih anak-anakku sekalian, barusan jelas temriki disampaikan kados misi sing dipeta Rasulillah dengan Al-Quran adalah menghidupkan jiwa-jiwa kita. Maka ojo sampai umat Muhammad kok jiwanya mati. Umatnya Kanjeng Rasul Muhammad kok jiwanya tidak peduli mana yang baik, mana yang jelek, dia tidak tahu. Wah, jangan-jangan kita belum tersentuh dengan ajaran Al-Quran. Fahimtum? Ta'rifu tegese ngerti min qablil wahyi ing dalam sadurunge den tumurunake wahyu ilaika maring sira Muhammad ma utawi apa iku alkitabu kitab Al-Qur'anu tegese Al-Qur'an. Muhammad, sebelum kuberikan wahyu kepada kamu, tentunya kamu tidak mengerti apa itu Al-Qur'an. Walal imanu lan orang ngerti al imanu utawi apa iku iman. Ai syara'ihu tegese pira-pira syariati iman, wa ma'alimahu lan pira-pira tetengere iman. Masya Allah. Anak-anakku sekalian, niki juga mempertegas ya. Saman kali kula supados temen oleh ngerti dan yakin napa sing dilakoni Kanjeng Nabi niku saking Allah Subhanahu wa ta'ala. In huwa illa wahyun yuha. Kanjeng Nabi gak gawe-gawe dhewe, gak dimuat dengan kemauan keinginan nafsunya, mboten saged. Karena beliau terjaga. Sampai-sampai temen iki kula sampean cek jelas. Kanjeng Nabi paham Al-Qur'an niku sing mahamaken nggih Gusti Allah. Kanjeng Nabi paham dengan syariat ajaran iman niku sing mahamno ya Gusti. Jadi ajaran ini orisinil dari Allah sampai kepada Rasulullah, sampai dumateng kula kali sampean. Dudu gaweane Kanjeng Nabi cak. Dudu karang-karangane Kanjeng Nabi, tapi Rasulullah semata-mata menyampaikan semuanya ini dari Allah sing kalau ini ditegasaken yang memiliki kita, yang memiliki langit dan bumi, yang menciptakan semuanya ini. Maka betapa lek kita paham ngaji ngene iki ya. Kembali sering disampaikan awake dhewe tambah ngrumangsani ya Allah, betapa sayangnya Allah kepada kita, betapa perhatiannya, betapa kita dimanja, semuanya didodui lewat ajaran Al-Quran, supaya kita penak, urip penak, dan terus besok bakar kepenak, dan terus kepenak sampai wonten ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora moro diculno ya, diculno sakaremu dhewe mboten, tapi betul-betul ditoto kali Allah, diturunkan para rasul, diturunkan kitab kepada kita, dan akhirnya kitab itu diajarkan oleh Rasulullah pada sahabat, tabi'in, sampailah kepada para ulama dan sampai kepada kita semua. Betapa indahnya ajaran Allah ini terjaga sebegitu hebatnya karena Allah menjaga Al-Quran, dan karena pegangan yang diambil dari semua ajaran ini adalah Al-Quran. Kalau santri lo jangan maca Quran, ojo males-males, sing seneng, sing bahagia. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Pun salah. Lho sampean niku kok mboten bahagia ya apa? Ya sampean niku lho didhawuhaken Rasulullah dadi generasi sing terbaik, generasi yang terpilih, generasi sing sukses. Sinten niku? Man ta'allamal Qur'an. Wong sing gelem belajar Al-Qur'an. Samakin kita baca tafsir ngaji Quran apa ngaji Quran? Ngaji Quran aja. Cek ngerti maknane Quran.
cek ngerti maksud yang ada di dalam ayat-ayat Al-Quran. Kita tahu itu adalah dawuhnya Allah. Kita tahu Allah dawuh untuk kita karena Allah sayang kepada kita. Kita tidak dibiarkan, tapi kita diperhatikan, dijogo, ditoto melalui Allah menurunkan para rasul sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing beto Quran dumateng kula kali panjenengan. Saged paham nggih? Mila wonten mriki jelas anak-anakku sekalian, ta'rifu ngerti sira Muhammad, maksudnya dengan Allah menurunkan Al-Qur'an, Rasulullah menjadi mengerti, menjadi paham tugas beliau. Risalah itu menjadi mudah sekali disampaikan kepada umatnya. Kari samangkin umate nggih kula kali panjenengan iki wis gamblang welo-welo wis dijelasno kaya ngono, kula kali panjenengan tinggal mau atau tidak. Lek mau melok Nabi, kula kali panjenengan masuk di kelompok kullu ummati dakhalal jannah. Tapi lek mboten melok sini kok man atau ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Kok dijak gak gelem, ya kita akan tertinggal dari ajaran Rasulullah, tertinggal nantinya dari umat-umat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillahi min walalan orang ngerti sira al imanu utawi iman, ay syara'ihu wa ma'alamahu, tegese orang ngerti syariate, tatanane, ajarane wong iman ndak tahu. Bahkan alamnya atau tanda-tandanya iman iku gak ngerti. Lek mboten dingertekaken kali Gusti Allah. Diajaraken kanjeng Nabi iki syariat ngene. Turunan sahabat sampai kepada kita. Akhir kita ngerti, oh iku salat iku wajib. Carane salat kaya ngene. Fahimtum? Wan nafyu tawi nafiku mu'allakun nyegalil fi'li maring fi'il anil amali saking amal niku enten ma kunta tadri niku. Wa ma utawi lafat ba'dau kang dalem sawise istifham iku syatta masaddal maf'ulaini, iku syatta manggoni saddal maf'ulaini ing panggonane maf'ul luru. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Walakin lan ang tetapine ja'alna dadekake ingsun hu ing ruh, ruhu tegese ruh, awil kitabu tau kitab menika Al-Qur'an wau. Supaya manusia itu tidak mati jiwanya. Quran itu dilukiskan temriki dadi cahaya hati kita. Nuron ing nur nadi kang nuduhake ingsun bi kelawan nur man ing wong nasya'u kang ngersakake ingsun ing man min ibadina saking pira-pira kawula ingsun. Kemudian Allah menjadikan nur tadi memberikan hidayah kepada memberikan petunjuk kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek pun ngoten wong-wong sing dituntun gelem sing akhirnya melok ajaran Al-Qur'an, dia selalu mendapatkan cahaya yang terang hatinya dengan pemahamannya terhadap Al-Qur'an. Koyok-koyok dia selalu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Koyok-koyok dia selalu tiap hari bersama para sahabat Rasulullah. Koyok-koyok dia selalu didampingi para ulama. Walaupun sebenarnya mereka tidak pernah ketemu, tapi bimbingan Al-Quran selalu terus diwariskan melalui generasi ganti generasi ke generasi yang satu sampai ke generasi yang lainnya. Nah, wasbabe Allah matur, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Niki sing jaga Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra. Kata mriki wau Quran disebut dengan ruh. Di dalam ayat yang lain disebut dengan adzikr. Kalau ruh tadi ibarat daripada Al-Quran yang menghidupkan hati seseorang agar dia bisa tahu hak dan batil. Di ayat yang lain disebut adzikr. Al-Quran itu untuk mengingatkan supaya kita tidak lupa dari eksistensi kita sebagai seorang manusia yang berkewajiban menghambakan dirinya pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dawone Allah, anak-anakku sekalian, aku sing nurunno Quran, aku sing ngedono Quran, sing digawe ngelingno wong niku supaya tetap istiqomah di dalane Allah. Aku dari Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra. Terus wa inna lahu lahafidun. Dan terhadap Al-Quran, akulah yang akan menjaganya. Sing jaga sapa? Allah. Nggih sampun ya. Lek sing jaga Allah, ya berarti ngantos kapan mawon Quran itu tidak bisa kemudian dipalsukan atau Al-Quran direkayasa macam. Mesti ketemu nih. Karena apa? Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjaga kemurnian, kebenaran, kesucian daripada Al-Quran. Sama tinggalilah dari generasi-generasi sik kata wong sing gelem mondok sing bendina sing diwaca Quran. Ada lagi yang masih banyak menghafalkan Al-Quran. Ono sing belajar kitab ten pundi-pundi memahami ilmu-ilmu Al-Quran. Artinya kalau itu masih terus ada aja. Si ono wong gelem ngaji, si ono wong gelem maca Quran, si ono wong gelem belajar Al-Quran, agama ini tidak akan pernah tercabut. Karena apa? Nilai sing ketanam di atine umat Nabi Muhammad niku masih subur hidup karena ada ajaran Al-Quran. Sebab Allah didakwakan Quran ini menjadi ruh di jiwa mereka. Ketika Al-Quran masih ada di hati para umat ini, maka anak-anakku sekalian tidak pernah akan mati ajaran Allah di muka bumi ini. Mulai nilai sampai wis Quran wong gak gelem maca, gak ono sing gelem ngaji, gak ono sing gelem memahami Al-Quran. Jangan sampai terjadi sejarah akhirnya mencatat dulu, jangan sampai kata itu. Dulu ono wong mondok, dulu ono wong ngaji, dulu akeh wong sujud. Sekarang kemana? Na'udzubillahi min dzalik. Kalau sudah tidak ada ya sudah, berarti itu sudah terjadi beda alam, itu sudah kiamat. Na'udzubillahi min dzalik. Faham tuh? Muga-muga sampean kabeh terus sing semangat. Nek isu niku setoran Al-Quran ya Allah, sing semangat, ojo sampai gak setor. Nggih waktune mek titik setengah jam digunakan yang maksimal, digawe deres. Lek perlu sus gede-gede ku duwe deresan dhewe diurutno, aku sedina ndresak jus. Ngono kan. Lek dengan seperti itu waktumu gak akan buang-buang. Wadang rumangsa mari setor semua nang Qur'ane didekek. Waduh, apa nang Al-Qur'an kok cek panasi? Apa nang Al-Qur'an cek wegahe? Faham. Barang delok koran, waduh, sak jam delikku kuat. Faham. Lah ini, ayo cara pikir yang seperti ini khususnya anak santri dirubah. Quran itu akan menghidupkan kita. Kita ambil, kita pahami, kita baca, isi dan maknanya akan terus hidup di hati kita.
Niki sing wonten mriki disebut ruh, yang dimaksud adalah nuron ing nur. Walakin lan ain tetapine ja'alna dadekake ingsun ing Al-Qur'an airu tegese ruh awil kitab utawa kitab nuron ing nur nahdi kang paring hidayah nahdi kang hidayahake ingsun bi kelawan nur man ing wong nasau kang ngersakake ingsun ing man min ibadina saking pira-pira kawula ingsun wa innaka lan sedune sira Muhammad iku lanahdi yektine nuduhake sira tad'u takasinu tuake sira bil wahyi kelawan wahyu ilaika maring sira ila siratin maring dalan tariqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami yaiku agama Islam. Lihat petunjuknya Al-Qur'an, nilai-nilai yang ada di dalamnya, tatanan dan tuntunan yang ada di dalamnya. Amaliyah sing digawa kaya ngeten iki dari nilai ajaran Al-Qur'an dipeta Rasulullah disampaikan dumateng kula kali panjenengan mbah-mbah kula kali panjenengan mudun-mudun ilmunya diajarkan sampailah ilmu itu kepada kita semuanya ini. Lek pun ngoten berarti itu pertanda Allah ngei hidayah ini untuk menghantarkan kita istiqomah jejeg di dalane Allah yaitu agama Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Le Allah wis nyempurnakno ngoten cak njogo Islam niki kali nurun Nabi Muhammad. Kemudian ajaran Al-Qur'an niki wis mudhun nang awake dhewe kabeh kita tahu. Ingat, sudah kamu fokus, jangan lari dari jalan Allah. Wis dikandani mbok melayonan dikon ibarat nang lenge semut ta. Tetap kita akan kembali kepada Allah. Tetap kita akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Maka bangun jiwa kita untuk hidup dengan nilai-nilai Al-Qur'an. Lah, nilai-nilai itulah anak-anakku sekalian yang dikemas dalam syariat yaitu ajaran Islam. Lah sampean ngapalno syariat ajaran Islam niku sebetulnya sampean ngajarno, nglakokno, nglampahi perintahe Gusti Allah. Karena semuanya itu Al-Qur'an, Rasulullah ini adalah pertanda rahmati Gusti Allah diturunkan kepada kita semua. Dijogo umat iki, umat Rasulullah ini dengan Al-Qur'an sampai sekarang. Ini luar biasa nih wonten mriki. Hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa Al-Qur'an itu untuk membimbing umat